He pūrongo whakahē i puta i te rā nei e āki ana i tā te hōhipera o Middlemore manaaki i ngā wāhine hapū inā koa he Māori, he uri nō ngā moutere. Kia whakawhiti atu tātou ināianei ki a Peata Melbourne. Peata, he aha ngā kitenga matua i puta i tēnei pūrongo? Oriri, ka nui te māharahara a nā māmā ki nā kaimahi a te hōhipera o Middlemore, pēnei i te whakahoki moata a nā māmā ki te kāinga, whai muri tonu i te whānau mai a pēpi ki waenganui pō i ētahi wā, kāre hoki nā kaimahi a te hōhipera i te tino tiaki i nā whānau o te pēpi i mua, i muri hoki. Koira hoki te wā ka noho whakaraerae ana nā māmā. Kai te mōhio pū ahau ki tēnei i te, i te mea he māmā hoki ahau. Nō reira, katahi te kōrero whakaahu wēnei ki nā kaimahi a te hōhipera. Heoi, o Rīni, he rerekē rawa ērā whakapae ki tā te māmā i kōrero mai ki a au i te rangi nei. Is that why you're waking up? E 200 noa iho te pakeke o te pēpi nei, Ko te wā tuarua kua whānau tamaiti a Cyprus ki Middlemore. My first pregnancy I was in here for about about a month and my baby was here for 2 months the whole time was excellent. He whakapono hoki tāna he wāhi rawe tēnei mō te whānau pēpi. I was born here and so was all my other siblings and I think it's because well I'm a south side girl so pretty much just wanted to have my babies here. I tohua te hōhipera o Middlemore kia whakamahia tētahi tirohanga e aro ana ki ngā māmā Māori, moutere, taiohi, e noho whakaraerae ana rānei, me te āhua o tō rātou noho ki te wāhi whānau pēpi o Middlemore. The report highlights that women sometimes feel judged or experience difficulties in communicating with their midwives or LMCs and so we'd like to talk to our staff. Ko te take matua i hua mai i te ripoata, kāre te hōhipera nei i tutuki pai wā rātou mahi i raro tonu i ngā tikanga ā-iwi. Staff might feel quite surprised about that feedback because we think we're generally communicating quite well, but it's always helpful to get feedback from women because we can always communicate better and, and differently. If it weren't for a lot of the socio-economic circumstances that our population faces, our um, baby and mum death rates would be the same or similar to other district health boards. E 61 ngā wāhine i uiuitia, ahakoa nā Heke i rere tonu ngā mihi ki ngā kaiwhakawhānau. Tāpiri ki tēnā, he 21 ōrau o ngā māmā ka uru mai he Māori. Heoi, e 7% noa iho o ngā kaiwhakawhānau he Māori. We have Māori and Pacific speak multiple languages. We don't quite have the staff who reflect the ethnic makeup of our women and while we would like that to be a future goal, right now we need to support our staff with perhaps some more training in communicating with women who speak different languages. Ki te kore nā māma e mārama ki te reo o te hōhipera, ka pēhea tātou katoa? Hoi anō, he mārama rawa te reo a te Minita Take Hauora, a Tony Rowley te rangi nei, kua tonoa e te Minita ki te Poari Hauora ā-Rohe o Counties Manukau mō tētahi mahere kia whakatika ake i te wāhanga whakawhānau pēpi a te hōhipera. Nā, hei tāna, ehara tēnei i te pai mō te hōhipera me nā māmā whakaraerae o te tonga o Tāmaki Makaurau o Rīni. Kei runga noa atu ērā whakamārama e Peata, Peata Melbourne, e te iwi atu i tā mātou tari i Tāmaki Makaurau.